Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menunjukkan bagaimana eh, caranya menggunakan mesin cuci, mencuci menggunakan mesin cuci. Ini termasuk fitur terkini. Jadi ketika saya di sini saya pakai Panasonic NA-W77FC W1, dimana pada mesin cuci manual itu dari penjualnya, dari tokonya, dan dari rapot selama ini memang lebih awet daripada mesin cuci yang otomatis. Toh mesin cuci manual sekarang teknologinya juga lebih lumayan banyak perkembangan daripada yang dulu. Ini tipe ini kemarin saya beli itu belum ada, di webnya itu belum ada tipe ini. Jadi yang Panasonic tipe terbaru ini kelebihannya cuman pada dayanya rendah, cuma 200 watt. Kemudian yang ini membilas langsung pada spin, itu saya kira sudah. Jadi ini fitur yang terkini itu membilas pada spin. Saya kira merek yang lain juga ada itu, sama yang merendam. Jadi di sini saya akan praktekkan bagaimana caranya. Saya ambil contoh dulu. Kita isi di sini air yang keluar pada mesin cuci Panasonic ini, mesin cuci terkini itu tidak hanya jatuh tapi menyebar, sehingga ketika cucian itu sudah di dalamnya itu akan basah semua. Kita pakai ukuran yang ini untuk sekitar 5 kilo. Kita aduk dulu sebentar ya, untuk ngaduk. Kemudian kita masukkan cucian. Yang sering dijadikan pertanyaan, airnya itu seberapa banyak? Jadi acuannya adalah kurang lebih sama seperti kita menanak nasi. Cuman di sini kalau nanak nasi di Magicom itu berarti segini, kita pakai acuan segini. Jadi air itu 1 jari di atas cucian. Misalkan gini. Jadi sudah ngaduk air untuk meratakan deterjen. Ya, lihat. Jadi oke. Airnya sudah di sini, yaitu kurang lebih 1 jari di atas cucian. Oke, 1 jari di atas cucian airnya. Kalau lebih itu nyucinya enteng, cuman kekuatan deterjen itu menjadi berkurang. Kalau airnya terlalu sedikit, motornya itu berat, memutar itu jadi berat, namun kekuatan deterjen untuk mencuci itu kuat. Jadi kita pakai acuan adalah 1 jari di atas cucian, kurang lebih seperti ini. Kemudian karena ini cucian hanya berupa sarung dan seharian, saya kira tidak berat, kita pakai normal, tidak apa-apa.
Kalau normal itu durasinya yang berbeda antara normal dan strong. Durasi berputarnya, misalkan kita pakai strong. Kemudian di sini ada kalau kita putar ke 35, artinya 35 sampai menit ke 15 ini hanya merendam. Merendam tiap 5 menit sekali berputar. Artinya konfigurasi yang atas ke bawah, dibalik ke atas itu akan dilakukan oleh mesin cuci. Namun kita di sini terlalu lama mungkin kalau merendam. Jadi merendam itu konsepnya setiap 5 menit itu diaduk. Konfigurasinya diaduk lagi. Oke, kita langsung mencuci. Kita langsung mencuci ke maksimal. Nih. Pada mesin cuci manual terkini itu pulsator mampu merubah konfigurasi. Jadi yang atas kemudian dibalik ke bawah, bawah dibalik ke atas. Kemarin saya pakai mesin cuci yang otomatis, namun masih pulsator model lama, itu posisinya tidak bisa membalik cucian. Jadi kalah efektif dengan manual yang teknologi terkini, yaitu mampu justru walaupun manual mampu membalik posisi baju. Misalkan yang semula celana di atas, kemudian jadi celana di bawah, di atas adalah sarung, seperti itu. Jadi nanti kita akan lihat beberapa fungsi. Oh ya, di sini ada filternya untuk mesin cuci. Kebetulan yang saya pakai ini Panasonic, filternya ada di sini. Di sini itu enggak ada filter. Jadi air yang sudah ada dalam tabung itu dianggap sudah bersih. Di sini ada filternya busa. Jadi cukup lembut untuk menyaring kotoran yang dari sana. Sambil menanti proses mencuci, ini kurang 13 menit. Di sini kita buka fitur mesin cuci manual zaman sekarang. Jadi sepertinya memang tidak ada perubahan, namun satu konsep yang sudah diterapkan itu sekarang sudah menggunakan pola spin. Tabung spin ini juga digunakan untuk membilas. Jadi yang dulu hanya difungsikan untuk memeras, sekarang difungsikan untuk membilas. Jadi nanti proses pembilasan tidak dilakukan di tabung pencuci, namun langsung di sini. Jadi airnya bisa dipindah menuju ke sini. Hasilnya sama, juga bersih. Hasilnya sama bersihnya. Dan cenderung lebih efektif metode yang seperti itu. Jadi setelah kalau kita membilas di sini seperti ini, koyok berbusa terus. Namun kalau di sini seperti kita membilas sambil dipancurkan ke air. Jadi kita bilas sambil dipancurkan ke air. Jadi membilas di sini itu konsepnya sama dengan kita langsung dari air keran dibilas begini. Hasilnya sama saja. Kita lihat susunannya hampir tiap menit berubah. Handuk di atas, handuk di bawah, sarung merah di atas,
sarung hitam di atas, celana pendek di atas. Memang kalau saya kemarin pakai yang masih lama, yang otomatis, itu hanya berputar tok, ini memutar tok, jadi tidak sampai membalik pakaian. Jadi kenapa kok manual? Ya salah satunya itu. Dan ternyata peminatnya justru banyak yang manual.
Oh iya, mesin cuci tipe Panasonic ini memiliki bahan yang cukup kuat. Jadi tutupnya yang bening ini memang berbahan ulet, jadi bukan berbahan plastik biasa, namun ada semacam PVC apa polikarbon atau apa ini, pokoknya ulet, artinya dibanting tidak apa-apa. Jadi ini dibanting diinjak, nanti kotaknya mirip seperti PVC, jadi tidak prak pecah tapi melengkung. Jadi ini tutupnya ini memang dibikin tahan benturan. Jadi kenapa kemarin memilih itu salah satunya itu. Jadi tutupnya ini di sini memang disediakan cantolan, ini disediakan lubang, ini dicantolkan. Ini bukan bukaan begini, bukan. Jadi ini meniru konsepnya LG ya, LG juga begitu. Terus dia juga bisa bekerja ya sama seperti mesin yang lain. Kelebihan manual itu bisa mencuci sambil membilas. Jadi di sini kita mencuci, melanjutkan pekerjaan mencuci, di sini bekerja membilas, namun dayanya akan menjadi lebih besar. Di sini mencucinya misalkan 200, membilasnya misalkan kebetulan ini 140 membilasnya, jadi ya daya totalnya akan 340 watt kalau kita melakukan kegiatan mencuci sambil membilas bersama-sama. Kalau mencuci selesai, setelah kemudian dibilas, yaitu hanya membutuhkan 200 watt, kemudian membilasnya 140 watt. Untuk kecepatan spinnya saya kira sama dengan mesin cuci yang lain, sekitar 7000 rpm, sama. Yang beda dan belum tentu ada itu memang merendam. Sudah selesai. Kita siapkan. Yang ini fungsinya untuk menutup, mengunci supaya ketika tabung spin berputar cepat itu bisa sampai keluar, tidak sampai kemana-mana. Jadi ini fungsinya untuk mengganjal, menutup ini supaya tidak keluar, hanya pengaman. Nah, kelebihan mesin cuci manual, air sabun yang sudah dipakai ini tidak langsung dikeluarkan, tidak langsung dibuang, artinya masih bisa digunakan. Misalnya kalau Anda mungkin merasa sayang dengan air yang sudah bercampur deterjen ini, dibuang, bisa dipakai merendam apa, serbet atau apa itu, jadi tidak langsung terbuang. Kemudian ini kita bilasnya langsung di sini. Nah, usahakan yang berat di bawah, yang berat di bawah, yang berat di bawah. Di situ ada sendok, kemudian sarung.
yang berat di bawah supaya bisa lebih seimbang perputaran spin tadi. Ini kita lihat airnya hitam. Airnya, kalau airnya hitam ini sudah kotor sekali, kita buang. Oke, di sini kita langsung melakukan kegiatan membilas. Kita nyalakan airnya, kita pindah ke arah tabung spin. Jadi di sini airnya menggerojok di sini. Biarkan terisi dulu supaya seimbang. Kita tutup. Untuk mesin cuci manual yang model sekarang itu kalau dibuka dia sepinya akan berhenti. Jadi di sana ada remnya yang terhubung dengan pintu. Jika pintu ini dibuka, otomatis dia akan ngerem, kemudian tabung spin berhenti. Jadi cukup aman karena memang perputaran ini cepat sekali, kencang sekali, sehingga sangat berbahaya kalau ada tangan masuk, itu bisa ke punting dengan kecepatan tinggi. Nah, jadi proses pembilasan nanti kita pakai 5 menit, kemudian 2 menit kita matikan airnya. Jadi yang 2 menit ini memeras, yang 3 menit ini nanti membilas. Jadi dikasih air sambil diputar. Itu konsepnya seperti membilas di air keran langsung. Jadi seperti membilas mengucek di air keran langsung. Jadi membilas sambil memeras di air keran langsung. Jadinya seperti itu. Jauh lebih efisien, lebih cepat.
hampir 3 menit. Kita membilahnya hampir 3 menit. Jadi nanti kalau sudah 3 menit airnya kita matikan, akan melanjutkan proses mengeringkan, memeras. Oke, airnya saya matikan. Kita dengarkan suaranya lebih halus karena memang tanpa ada proses membilas, jadi air tidak ikut dimasukkan, artinya menjadi lengang. Ini seperti proses memeras. Jadi kalau sudah tanpa air, sudah airnya banyak berkurang, tidak terjadi sabetan air keluar dari lubang-lubang spin, itu tidak ada bunyi lagi. Seperti ini ketika seperti ini kecepatan tinggi, ini memang dibikin, kalau yang mesin cuci sekarang memang kalau dibuka nanti akan ngerem, mati dan mengerem, sehingga aman. Karena memang ketika spin ini kalau sampai tangan masuk memang bisa kepuntir. Oh iya, satu yang jadi pertanyaan yang sering ya, jadi mengenai daya cuci yang 7 kilo, yang 5 kilo, yang 8 kilo, 10 kilo, itu artinya memang kunci awet dan tidaknya mesin cuci itu tergantung apakah kita memberi beban lebih atau enggak. Jadi jangan sampai dikasih beban lebih. Artinya jika kapasitas spinnya itu misalkan 5 kilo, cucinya 7 kilo, ya nanti jangan sampai melebihi itu. Jangan sampai melebihi 7 kilo atau 5 kilo. Spinnya 5 kilo, cucinya 7 kilo misalkan seperti itu. Karena memang biasanya dari pabriknya sana kekuatan motor disesuaikan dengan bebannya. Bahkan ada yang bilang lebih hati-hati lagi itu yang dikatakan misalkan 7 kilo itu tuh air beserta cucian itu 7 kilo. Namun ya banyak juga yang 7 kilo itu cucian saja. Kalau saya pakai acuan asal air tidak sampai 70% segini, saya kira masih aman. Jadi proses ini ketika spin sudah off, jangan dibuka dulu. Kalau dibuka berarti remnya bekerja, eman-eman kampas. Jadi eman-eman nanti kapasnya cepat habis. Ditunggu sampai berhenti. Nanti akan kita lihat bagaimana hasilnya membilas dengan metode mesin cuci manual terbaru. Oke, hampir berhenti. Tangga berhenti. Kita lihat. Jadi saya dulu pakai mesin cuci yang otomatis. Itu ketika membilasnya pakai satu tabung, ternyata tidak bisa cairan deterjen itu masih menumpuk begitu, sehingga tidak bisa rata. Jadi masih kalah dengan, jadi yang paling mudah terlihat itu yang warna hitam. Jadi warna hitam ini nanti kalau membilasnya tidak rata itu ada sisa-sisa cairan deterjen yang khas kan warna putih, lebih tebal putih. Kalau di sini saya tidak menemui hal seperti itu. Artinya memang lebih marem pakai mesin cuci manual ini daripada yang otomatis kemarin saya pakai. Merek juga terkenal. Jadi
Di sini juga hasilnya sama persis, kadar kekeringannya sama persis dengan mesin cuci otomatis satu tabung, sama persis, tidak ada bedanya. Nah, yang hitam tidak ada sisa deterjen, bersih. Kering, tidak ada sisa deterjen, bersih, kering ini sama, saya kira sama. Jangan lupa sebelum mengakhiri proses mencuci, jadi ini dibersihkan, tabungnya dicuci dulu, tabungnya dicuci, ini dibersihkan dulu biar awet. Jadi yang tadi kan sisa air kotor hasil mencuci, jadi sisa air kotor hasil mencuci ini kita buka sebentar, kita buang. Kita matikan. Setelah tabung kondisi bersih, baru kita tutup. Sudah bersih, kita tutup. Kita lepas lagi. Kita lepas lagi, kita tutup lagi. Dah, mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.